Halleluiah. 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 Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in Topa in ka tunga hong sawlna tawh kizui in ah, kum 2008 kumin Topa in nasiatakin hong sawl in ah, ahi hangin ah Zomite le Khristiante adingin thupha pia in a kong honsak in hong cih takteh ka hih theih loh hangin ah tuni-in a lamdang takin Topa in gualzawhna thupi tak Topa in hong pia a. Tuni-in ah hiah Tennessee panin ah, Nashville panin ah February kha ni 2 ni-in ah hih thupha kong kihong in ah, tuni laitak Tulsa khuapi ah tun lutin mai nipi takte hon sawm hi ing. Mai nipi kik 16 ni tak ciangin ah Oklahoma City ah kihong leuleu dih a. Tuni hih pen Topa in ah hih thupha hong lecin ah Zomite pilna, siamna, hauhna, minthanna, vangliatna, gamnu gampa dingin, mihau dingin, milian dingin, thupha namkim ngah ding bek tham loin leitung khempeuh vangliatna tawh Pasian Kha Siangtho tawh lumlet dingin Topa in thupha na piak ding kul hi hong ci hi. Ahi hang Topa in ah kei hong sawl laitakin ah haksatna tampi tak om in ah ka hih zawh loh hang Topa in tuni-in ah cidam takin gualzo takin ah leitung khempeuh ahi zong America gam sung teng thupha hong dingin ka kalsuan theih man lungdam in Pasian hehpihna phat ing. Tua bek tham loin Topa in ah kei hong sawl tak ciang haksa mahmah hi, Topa tel keng ka cih leh na theih loh thu, na tel loh thu man nang hong nungzui den hi ci-in ah hong cih tak ciangin ah tuni-in ah Pasian hong hehpihna tawh Topa kong sawlna bang kalsuan ung ci-in ah a kalsuan hi ing. Tua ciang tua hi leh ka mi ka sate nong tel theih nadingin ah na lamdangte mite tung laksak in ka cih leh bang dia na lamdangte lak ding hong ngen na hiam? Lazarus thosak mah ing, ahi hangin ah a hun takte si le hi. Tuni naungek khat hong paipih in ah thupha pia lecin khang thum khang li dong thupha ngah ding ci-in hong hih takteh Topa kiangah thungetna deihtakin a nei ka hi hi. Tuni-in ah Topa min tawh hih thupha honna a deih khempeuhte adingin ah van a sang bangin ah Pasian minthang ta hen la, a deih mite tungah nopna om ta hen. Tua man kei mun khempeuh kong pai zawh loh hang hih laitakah hih leitung gam bup ah kilon ding ahih manin ah Zomite Khristiante a deih khempeuhte in ah hong sam in ah ka phone number pen 615-484-5551 hi-in ah tu tawh hong sam thei dingin Jesu min tawh hong tangko hi ing. Topa na sang thupha hong pia ta hen. Tuni-in hih gam khempeuh nam khempeuh dingin ah Topa gualzawhnate la dingin a diakin Zomite pen Topa in kumpi nam ahi zongin, siampi nam ahi zong, mihau ding ahi zong, milian ding ahi zong, Topa nasem ding leitung gam bup ah ka teelsa hi ci. White House dong khaukhung khin hong cih tak ciang Topa min tawh hong kalsuan ing. Topa minthanna tang ta hen. Topa vangliatna tawh tuni-in ah lante Jesu min tawh ka lik hi. Hauhna thupha hong tung ta hen. Damna thupha hong tung ta hen. Gualzawhna thupha hong tung ta hen. Nopsakna thupha hong tung ta hen. Cidam khansauna hong tung ta hen. Gam khempeuh in Topa kiang lungdamna hong gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna la sa kawmin hong pai un. Eite Topa Pasian, Pasian na thei un. Eite hong bawlpa in amah ahi a, eite in ama mite ahi hi. Eite in ama mi kankhan sungah tute ahi hi. Lungdam kohna tawh ama tung hong pia lut unla, phatna sungah ama huang sungah tung un. Topa tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa aw hi. Ama itna kipin kho tawntung a, a thumanna khang khang pi. Topa in minthanna tang ta hen. Hih laitakah thupha hong dih a, pilna thuphate, hauhna thuphate, nopsakna thuphate, gualzawhna thuphate, khamuanna thuphate, kha vangliatna thuphate, siate a kipan naupang neu pen panin a lian pen dong Zomite a diakin Topa in thupha hong pia nuam ahih manin hih laitak mun khempeuh ka pai zawh loh a, a sam nuam khempeuh sap theih nadingin ah Jesu min tawh kong tangko hi. Topa in ah hih a za a ngai khempeuhte tungah hih vangliatna thuphate, minthanna thuphate, gualzawhna thuphate a thakin Topa in thupha hong pia inla, tua kipanin leitung khempeuh ah the full gospel to the whole world, mun khempeuh ah Topa gualzawhna le lungdamna thu tangko dingin hih a ngaiza khempeuhte Topa vangliatna tawh leitung khempeuh ah kalsuan dingin Topa in thakin thupha hong pia ta hen. A deih mi khempeuhte tung nopna om ta hen ci mah bangin tuni-in hih hong sam a, a deih om a leh tuni-in kei kiangah hong sapte kei pai-in a thuphate kong honsak dingin Topa Jesu min tawh kong tangko hi. Topa in minthanna ngah ta hen, ka lungdam.